Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws na, ntawm no kuv yuav coj nej sawv daws los mus saib peb tug hluas nkauj na. Coj nej mus saib noog lawv npawb xov tooj rau nej thiab. Nim no leej twg ho nyiam thiab txaus siab no los hu los nrog lawv tham na, peb tug ntxhais hluas nkauj. Nyob zoo os peb tug muam. Nej nyob rau lub zos twg os? Laj Cai Moos Phu Kuj yom. Koj yog Hmoob dab tsi os? Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Thoj yog peb cov muam ntag. Peb tus muam no mas zoo nkauj kawg lawm, haib kawg lawm, yog leej twg ho nyiam thiab txaus siab no los hu tau ib pliag kuv mam li noog kom nws qhia nws tus Facebook thiab nws tus lej xov tooj na, yog leej twg nyiam no los hu hu tuaj rau nws na. Es tus muam koj puas muaj Facebook os? Muaj, qhia koj tus Facebook rau lawv saib. Ho tus xov tooj ne puas muaj? Muaj ces qhia tus xov tooj thiab. Es koj hu li cas os? Zoo mas, nws hu Ntxhiav no, peb tus muam Hmoob Thoj no hu Ntxhiav no na, yog leej twg txaus siab thiab nyiam los hu tuaj rau nws tau na, thiab coj mus ua nyab los yeej tau na, tab tom zoo ua nyab na. Yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws los noog rau tus nyob nruab nrab tom no. Tus muam, tus nyob hauv nruab nrab na, tus muam koj hu li cas os? Hu Paj Yeeb, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Thoj thiab yom. Zoo kawg na, peb ob tug muam Hmoob Thoj ob tug no na. Es koj puas muaj Facebook os? Muaj ces koj qhia rau hauv no, muaj leej twg ho txaus siab rau koj los thiaj hu laib rau koj. Los, es xov tooj ne? Li ntawd na, tus tom nruab nrab no los yog peb tus muam Hmoob Thoj thiab, leej twg ho nyiam thiab txaus siab no los hu tau rau thiab na, twb hais nws tus Facebook thiab tus xov tooj rau hauv no lawm. Es peb ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam thiab ho txaus siab no los hu tau rau. Yog li ntawd ces kuv ho yuav los noog tus thib peb tom no na, sawv daws sib cog los mloog thiab los yog leej twg ho txaus siab no los mloog seb nws tus xov tooj thiab tus Facebook ho yog zoo li cas. Tus muam, koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Lauj yom. Puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau muaj yom. Tsis tau muaj. Koj nim no puas muaj Facebook tej thiab xov tooj os? Li ntawd qhia koj tus Facebook thiab tus xov tooj rau hauv no, leej twg ho nyiam thiab txaus siab rau koj los thiaj hu tau rau koj saib. Tus xov tooj ne? Es koj lub npe hu li cas? Zoo mas, nws lub npe hu Npais no na, xeem Hmoob Lauj na. Ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam thiab ho xav tau nws mus ua poj niam thiab ho nyiam tsum ntshaw raug no los hu rau nws na, nws twb qhia nws tus Facebook thiab tus xov tooj rau hauv no. Es leej twg ho nyiam no los ho hu tuaj, kuj zoo ua poj niam kawg thiab. No ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg ho nyiam raug peb tug no no los hu tau na, xov tooj thiab Facebook los nws yeej hais rau hauv no tib si lawm ces nim no nej mam saib mus, leej twg nej ho nyiam tus twg los yog tus twg ho ntxim nej siab no los nej mam ho hu rau lawv. Es ua li ntawd xwb os, ua tsaug na.